Bugün Qırımtatar milliy teatrinde öz ömrüni folklorğa, sanağa ve öz milletine bağışlağan Noğay bülbüli Dilâver Osmanov öz 70 yıllıq yubileyini qayd ete. Bu munasebet ile bu milliy teatrinde tantanalı aqşam azırlandı. Dilâver ağa, hayırlı yaşlar olsun, can yürekten sizni hayırlaymız. 70 yaşnı toldurdıñız. Maşallah. Nasıl duyasız özüñizni? Özüm da men bilmeyim nasıl duyam. Yaş desem olmay, qart desem olmay, ana orta yaşlarda işte duyam özüm bir. Amma 45-50 yaş. Mına şunı soracaq edim, içten nasıl duyasız özüñizni? Ana içten duyam özüm. Sanki 45 yaşındasıñız. 45-50 yaş duyam özüm. Mına, episi güzel, Allağa şükür. Maşallah. Ve yıl-yıldan Dilâver ağamız yaşara, bunıñ sırı nede? Sır apaylarda. Apayım meni baqa, er vaqıt telefon aça, bonı aşa, bonı kiy, anda varma, mında var, ratlan. Dilâver ağa, ya qaç sene siz sanadasıñız? Hatırlap olasız? Sene, ebet. Sanağa birinci sefer men keldim 88 yıl, 1988 yıl, a o ne, Haytarmağa. Konservatoriyanı men bitirdim 83-te, a beş yıldan soñ kirdim nege, Haytarmağa. E anda çalıştım eki yıl, doqsanda köçtim teatrge, mında aktör olıp aldılar meni. Siz de aktör olıp çalıştıñız? Bir yıl aktör olıp çalıştıq biz, ebet. Onıñ içün, a soñ endi kerek oldı neler qurmağa, evler, çünki men mında añladım, Birinci insan içün, köçken insanlar içün biz köçip keldik, birinci temel o, ev. Bu yıllar devamında siz içün mına em Haytarmada çalıştıñız, teatrde, Qırım ansamblinde, çeşit-çeşit yerlerde çalıştıñız. Siz içün mına bu müddet devamında eñ qıymetli devir, ayta bilesiñizmi? Yaşlıq, soñ Qırım. Soñ Qırım. Ekisi de teñ mülküm etmege. No, Qırımda bek inkişaf tarafından bek ne oldı. Mağa. Dilâver ağa, siz daa özüñizniñ müellif yırlarıñıznı yazasıñız? Müellif yırlarını yazıp başladım soñunda, ebet, doğru. Qaç yır yazıldı, saya bilesiñizmi? Men başladım saymağa otuzdan ziyade, soñ daa yigirmi dane anda tura dep, uje başladım dostlarımızğa aytmağa, ana otuzdan ziyade bolsa, ellidan biraz, elli, 52, 55 olsun. Siziñ yırlarıñız birden sanki halq yırlarına çevirile. Halq sevgisini qazana, bunıñ sırı nede? Doğru, onıñ sırı aytam da, eger insan ne qadar özüne ne alsa, men halq yırlarını mesel içün aldım, men içimden halq yırları çıqa. Dilâver ağa bugün öz 70 yıllıq yubileyine bağışlap büyük kontsert programmasını azırladı. Dilâver ağa, ve şimdi bir qaç daqqadan endi kontsert de başlanacaq. Seyircilerni ne bekley? Seyircilerni bek meraqlı programma bekley, çünki biz bu yubileyge kirsettik mına bizim yañı nesil vokalistlerimizni, soñ böyle yañğıramağan halq çöl taraf şivesinden yırların, yalıboy taraf şivesinden, meraqlı olur, inşallah. Zevqlı kontsertni seyir etmege azırmız. Alla qolay ketirsin. Sağ oluñız. Bilesiñ, bu, bu insan, rusça aytqanda, pek unikalnıy insan. Men onı 30 yıldan ziyade bilem. Pek büyük istidatnıñ saibi. O, em yırcı olaraq, em mına şimdi soñki vaqıt em bestekâr olaraq pek çoq halqımızğa hızmet etip kele. Mına soñki yıllar, özüñiz biledirsiz, pek çoq. yır yazdı. Em öyle yırlar, öyle bir yürekke, göñülge yatqan yırlar. Men bilesem, o daa svoyu lebedinuyu pesnю eşe ne spel, rusça aytqanda. O daa çoq iş becerecek, qısmet olsa. Каждый раз, когда он приходит, заходит в наш оркестровый кабинет, у нас просто все наполняется светом, смехом. Я от него узнаю много нового, и даже песню, которую я буду петь сегодня, он мне буквально на днях рассказал легенду этой песни, и благодаря этим э, новым знаниям я буду сегодня проживать по-новому эту песню. Aramızdan deryalar keçse, eşitirim sesiñi. Altınlardan, elmazlardan, gümüşlerden, liralardan Menim içün tek bir sensiñ aqayım. Altınlardan, elmazlardan, gümüşlerden, liralardan Menim içün tek bir sensiñ aqayım. Он просто неимоверный человек, он очень творческий человек, у него каждая песня это шедевр. Он начал э, много информации нам давать про нас, наш крымско-татарский фольклор. И песни, которые после этого он нам предложил, мы как бы были очень рады исполнять эти его шедевры. Дилявер ağa написал для меня песню под названием «Анам Бабам», которая полюбилась очень много, но многим слушателям. А, Эта песня приобрела просто огромный смысл для меня, а, в первую очередь после того, как я сама стала мамой. И для меня это большая честь, что такой человек написал для меня такую шикарную песню. Yolağımdan birisi bar, Bir sesinde kibi anam babamı, Bir vatanda serbest birlikte yaşayıp, Qırımtatar ailesini. Acımambet, Qurtmambet, Jalmambet, men Bormambet, Aqmambet, men Dosmambet, Qalmambet, men Baymambet, Acı temir, Bektemir, Aman men şabamın, Acı da Kontsertni pek begendik. Sağ olsun, Dilâver ağa çoq yıllar da böyle bizni quvandırsın. Kontsert pek yahşı oldı. Böyle kontsertte çoqtan olmadıq. Sıq-sıq olsun, bizim millete pek kerek kontsertler. Большой фанат, э, очень люблю э, свой народ, я очень люблю Крым. И сегодня побывала на этом концерте, конечно же, получила массу впечатлений, потому что Дилявер Усманов все-таки основатель, мне кажется, нашей шикарной э, крымско-татарской культуры. Он пишет замечательные песни, он пишет песни про Крым, про любовь, про море. Он пишет просто про наш народ. Замечательный концерт.